sing home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. There'll be no one. We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Nian rawina kasong-song tu. Dapat winata na kaluin na matawin na ni sinikua. Kalu binaka, kalu dorong masu. Kalu yalondina, kalu sebera bando ni besau. Dapat padre de rico na matawin na ni sinikua. Aware kini rakabe yao to bai tambe kinabali choma. Manila be tinakalo. Kamu taman dengan telu mo basa ni bae winaka bona kalu binaka go. Manila be nakalo mai baka diri anayana o sila nakalo merau kau takaya lo malangi edake sekibura runa era sai goya lokoya
O mani vedere na klu, o mani laveti na klu. Hallelujah, hallelujah. Mero ko vinayada muni. Oh, hallelujah. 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 Sandokai may lumalagi. Oh, hallelujah. Langiti langit, oh menirokon, agamudua, buanatu, oh dalam ini kalau, laluba kadoka, langiti, Nayara, Nayara, Kaukawa, Nayara, Usivita Kerenga. Onayara muni, Yagaiti, Sudere, Visere, Ureba Kamulai, Nayara, Usivita Kerenga. Santo
kotisu nisandondonume ndokaina kalo oh menona ngang nalangi-langi melabeti nakari sito ikili me robohi kotisu nisandondonu me ndokaina kalo menona Haleluya. Oh karabushita. Vedere ne damunichu. Kalau binaka na kalau yalondina na kalau semera mandu ni bisab. Binabale butamangu na mataka binaka ni singa ni kuwa. Kimila kamay na mataka ni kuwa turang kami mabakilana no muni loloma. Kami bakilana no muni serau ni sati ko batiki keman. Binabale buna no muni alotamu ni sati ke bu ya babala tiko. Yana kema mi maliwa na mataka binaka ni singa ni kuwa. Sandi na kinaturangan na wali same. Mebakani sa tangida na wendonro na mekila. Sa bakakina na ilo kemame tangidi ke muni turanga. Yana mataka binaka ni singa ni kuwa turanga. Turanga binabale bu na mataka binaka ni kuwa kimsaba katusa. Nindua na songo niya nandua tani ndondo me na be songo ni. Balati kemi mekila turanga ni nomuni koko na nomuni loloma. E bakabuye na be mataka. Yana mataka binaka ni singa ni kuwa. Turanga kemi mini nanumana na memi presidendi. Nambuli tal-tala sules kurlo. Wakakina nambuli na umere turanga na mataka binaka ni singa. Nakianang garabit siguro na konferendi mo Australia. Nanumana na nambula bikyo muni turanga. Kaya na muni be marroy na muni be tangomaki. Kaya turanga na muni be lutaki. Kaya na muni alotambu na lutaki tiko turanga. Na muni tamatay na mataka binaka ni singa ni kuwa.
Sininguli dabir to nangonya bakina na makumbuna turang. Dambora turang na bu bali ba presidenji. Ena nomini serawi na matakabinani singani ku. Turang kami lang na matakani ku na tama. Kami baka binakatakan ni kami bakita binanomini serawi na matakani singani ku. Kami sininguli dabir turang na pitokan ni baka tama rasaya wa tuturang. Sombe ka turang arala ko duru mutunan renre. Sombe ka turang arala ko duru mututurang ay sonaka. Turumbe ka nuway ni mata isingan indo ikilaha. Kami bakang bau tuturang na mata ka ni sini kuan ni nomini bos na tukuna na pakuki. Sembera bang ando nila kalaka nalinga muni menandondo. Sembera ni bimbi nandalinga muni turang amin na rongoda na non ramasyo na mata ka binangan isingan kuan. Kami nanumira turang na bunada beretukina na mata ka ni kuan turang. Bili raki baka kaboro ni bubale. Kim nanumira bikim ni turangan na nomini seraw na mata ka binangan isingan kuan. Binabali turangan na sungguh niya na mata ka binangan ni kuan turang. May biko yang kasih atau biko yang wanin dondo na mata ka ni kuan turang. Kimi sama suturang kimi sakira turangan na lebet tada kicuna ni memimbulan ni bakang bauta. Balat na bika kaya rawati may bikim ni nasingan ni kuya rawati dondo nga na bakang bauta. Kimi sakira turangan bikim ni turangan ni nandolapat siguro na mati kimi bakayalo. May kimi mirayda na bika dondo may kimi mirayda. Nandolapat na talinga kimi bakayalo may kimi rongoda na bika dondo may kimi rongoda. Nandolapat na ilo kimi bakayalo turangan may kimi midingoma. Na bika dondo may kimi midingoma. Na singanin do turanga na lakwe na katakan singan ko turang. Mena dola tali sustali na idol. Se mena kau tali sustali na bakatataro na matakan singan ko. Bati kami mikila turanga na wuni ne memimbula. Na wuni ne memikoko sabu dondo nga mebike muni na matakan binahan singan. Turanga kami memi baka binakataka waliw nang nauna binako. Kami baka nanumakinan bulan ibili taki may Latin America. Ena veluta kini Dr. Javier Espinosa. Turang kim sa lambor na ponua Latin America bikim ni. Moni na biba kalong tataki na kalo. Papa nakataki na kina kauti ko ni tuku manendeli tepeli na wala besenta. Kina ponua Latin America na kalo. Ena buku serangan ni nomni kokawa. Na nomni biba karautaki kina biyalo baka dodo na kalo na matangan sindi kwa. Bisa masuk lakati ko na buku. Your sacred Father, your sacred strength and your sacred wisdom. Menapangulay wana nung ni tamatay bilu tayo tiko may Latin America. Masula ka na biba kang bulay. Wirna evangelist na kaluwer rabing karabi tiko may kina. Wirna missionary rabing karabi tiko may kina. Turangan yun yung nabiba kukotaki na narding bula ba ng dosar na kalu. Merana. Umani ba tiko na elo ni loloma. Elo ni sakataka na kalu. Nakabaliw na nung ni nabi baka raramatagitiko kinonrodo yung bula baka doon na missionary rakotatiko. Kaya manitiko-tiko binaka na punongor na kalo. Masula ka na kalo niyo ni nabi baka tumburi ni soko-soko ni lotu. No nagkere-kere tiko na kalo na nung ni tamata Dr. Javier. Sangati ko nang unisalamin na baka tumburi kina lotu na kalo Amerika. Ni umani tiko na punongor na lotu na kalo. Mani na rongo, mani na tete baki Nena tetekina na kimni tuku na buno Latin America lo. Nindola katumba na kalo. Perna zurya ni kina na nomni bosa na kalo. Mena trair na nomni bosa na koko kina dina ni nomni bosa. Pray for your favor upon Latin America this morning, Father. Masula kira na sebenarnya rongo tabang doon na kimni tuku na biya sayama sana Latin America na kalo. Na rosa nga bulu. Na nisi na tiko kina na kalo ni mami masu nyon ni nabi bakalo ngati kina. Labor ng bulan niya Latin America bikim ni sa patambuy na kalo. Meron ng karabi ka sokalo doon nga bikim niya na matangan ni ko. Sana mami masu na kalo. Na lako tiko ayaw na missionary. Turang asember tiko ni doon na kaywiti na kalo Kau tetigo na kemni tutuku kina na tima. Kem sama masu ni nani mami masu na matakan sini ko. Biar na rongat tika na dumogo na kalo. Ni nanduwa na tigo lamani pala tuko mena isebo tigo. Ni missionary na lakwa ni Latin America. Lakwa ni na lamani pala tuko bilang ko. Kem sama masu kem na sanga pando ni dong wala dam. Mena bakal sungi tigo na rokobi tigo na dam ni. Chisu na na mami turang sa ni mami bakang bulan tina endong donga. Nisan rami na kasok-sokolo tu.
O sinro ngati kimuni ni sain rabiraka. Nasamen don raw roso bukarua tigenendua awareki ni rakabiau to mai duru kina bali chawa. Atu levo tebita ndo duru rabali soro ndo mara unelone reki nelona. Emeni pada bo kimuni soko loti ni duru mai non balla kalo na matakani kuwa. Isangali ndo doruli mo mara utiko mo reki tiko buana kalo. Emeni itu na same roso donan raw roso bukan dua tikene dua kena rua au tada ke kena ulu banua sa taka mai kina ne bure sala ko mai be chowa no ko bure yo ko ya kambulia na lo malangi ke bure pokata bo kenda ro mataka di kuwa ni ko ramai ombo ba ka bini bina kali buara kalo isile tu ko ne ngoni bula emen iyana mundo ba ka bini bina ka buara kalo ide be mataka kena anda kita pakai mantan turang ane alota buni satu ko batiki kan dana matakan kuwa ke baka wasenga itiko bukan dua nolotu na matakan kuwa o sakin da bagi ko tiko na tale ni ngori turang o Yesus Kristo kila nenta bena monta bitu kira ngori sini baka tal kangor sa baka rutak tu na kalau benum ena matakan kuwa senga talangani turang ngori binako mungkin da baka talangana turang ana na taman di bubale tal sulias kulo ke no mere na bono rubarong ati kumay kini kuwa sakando kay bikima men turangan ni kimay isul bikima men tutu ni bono go me kimay bagay tabe ng bango ni kuwa en mata kabinani kuwa kaya ni daray tal tunga me muri era nda bitu kina na turangan kanga ni lomo di bale endon me da baga soso takira ra bagay tabe tiku bikan da mata kabinani kuwa bikan talangan na soko lotu may nason ng bandua wasa blo kabi tu kena soko lotu tawata enda baga soso takira man da wara kolo na mata kabinani kuwa Desenga tali nga nguni dabira. Era baga rongo tiku mai, ena bola mata, ena mata kani kuwa. Na be sei biti, kena be sei buru-buru. Era baga rongo tiku mai kina, era sar tiku mai kina. Na baga soso takana tan rembula, bona kalo ena mata kani kuwa. Kira ena mata kani kuwa, benda rongo ada itu kutu. Sabaka rota benda rongo ada. Nisambula binaka. Na itukutuku me kadhiwaki me paleta na nonda vengaravi e na loma ni madhawa mayongo. Na singa moniti. Enda sa vewi waka ungeti menda sema bata e na lolo ke na masu waka isongo lutu. E na vuke lulu e na vitu na kaloko e na kabi. Na nonda sota waka sel e na nonda viwasi ni koro. Ongo me paleta tiunga na nonda tumberi wakalo e na loma ni madhawa. Ento sa krei nda waka utamai na nonda online cell report ena pe madawa. Ongo ena ukei ena kena dikebi tiku nonda tumbu waka isongo lotu. Ena singa waka rawai mai na ono kina bitu nakaloko ena matagali lai ena waka dhori tiku kina nonda masu waka isongo lotu ena nonda walini lotu. Wasini koro ena vengara vitiko ena singa vagarawai mayongo wasini koro namba tinga dua tinga rua tinga tolu kena tinga ba ngo membalete tiunga na nonda vagavarau ena lotu ena singa tambu ena madhawa mayongo enda na lotu dogobata tiu kina ena bima manidiwa ena mataka ena ngarabitiku kina na baga kabini turanga kena nonra badambori oira na nonda isolsoli na lutu nonra na itamangone ena lima nakaloko ena kabi. Get ready for a truly special event. You're invited to be part of the CMFI Africa Missions Conference from November 21st to 23rd, 2025. This year is incredibly special as we celebrate 25 years of carrying the torch of the Great Commission into the continent of Africa. Imagine witnessing firsthand the incredible work of God that's profoundly impacting Africa. We've put together a comprehensive travel package for just 10,000 Fijian dollars per person. This package includes return airfares, accommodation,
all travel logistics within Tanzania, including bus and boat transport in Dar es Salaam and Zanzibar, and a unique opportunity to visit the Maasai tribe. Don't miss this incredible opportunity to celebrate, learn, and be inspired with the Great Commission. For further details, please email us at cmfiafrica2025@gmail.com. We can't wait to see you there. Nama rama, yang matkan kuah. Namun dia session sa nakatoka na foi lunggo. Na wati ngani date mbi mai kina. Nekatulong sa polisi ngani bulo ko to. Tapos kapag na kanini may midim tiko na turanga. Yang matkan kuah na kilaka. Emeni, poso ba kay malambali? Wasi tolu, tingin ka tolu. Sa kalungatan na tamata sa kunia na buku, kina tamata sa rawatan na alamatua. Amen. Haleluya. Tapi yang mana tambah ikut yang tapi tu bersama sebelum ikut ini sambule lo menala tamu. Sini rita lah syukur sini terkasih sini mingkati. Ini sambule boleh lo menala tamu. Dan tu lagi baru ni lo tu murai. Jangan tu nak kosa-kosa. Taso.
Sau talamanta nakabali uturanga totoka na meke. Dunaka, antara baru sarapan ni gona, tapi kai pakai durci komai Latin America. Nabi ponua, yang tentang soli, dulu aku cikin nanti anak wasini nondai lavo. Tanpa baru sarapan ni go, nak kerja tu cikin anak IT team kau harus tu warta itu na klip na matakan isi ni kuah. Ni uci tinggal ya sana tarmuri tarmainan mekena youth. Na valeu. Na daka ni kena tekibu no Bengarabi ni Christian Mission Fellowship International na vanua o dheba ke Amerika en budini en tolu na singa ni lolo ke no masu ka te baka en vanua El Salvador na mbaki Ronondolu Kalima o Reverend Suliasi Kurlo. Na mbaki Ronondolu Kawalu e tamusuka no boni masu ke no lolo en nondra wa me sota en vanua o Florida Reverend Kurlo ke Dr. Javier Espinosa. Endua na yabutunde ni kena dingomi na dhaka ni kena wakatite na dhaka ni kalo na dheba ke Amerika saikoya na wakaro indusi maka na nondarai votu. I really believe that our CMFI vision is strategic in purpose, is so connected with our Great Commission. That's why we are here. It's the word go and it's the word make. Our vision is that every church, every ministry in our Latino world where they may speak Spanish, included Spain and so many Latinos overseas, and of course our 20 countries in the Latino world, that they may engage in this God's command. En yambaki Ronondolu rusung vulkaba erando vatakina na liu ni ve matalotu mai na dheva ke Amerika merasa tu taka na kena tarai dake ndona songsungolotu kaukawa kanganga. So that summit was really inspirational to get on track, to go forward, and to understand that nothing can stop the church in Jesus Christ, that we have a command, that we have a task. Today there is so precious new pastors that have been engaged in Mexico country, plus of course people that came from overseas outside of Mexico, like our people from Argentina, our people from Ecuador, and people that came to really came and receive a new energy. So I really believe, Pastor, that summit last year was so important to get us on track for the main purpose, which is go and make disciples, which is really go and plant churches, which is really go and multiply the work of God in our area. Mai Mexico en Ronondolu rusung vulkaba en bakiongo era tomana tale na nonda sota ena vanua Costa Rica. E wakambibita kikina na nonda wakai tabitau doko na yangu ni turanga ena dhaka ni wakale suyalo kena bei wakai tisipeli taki. Well, our heart in Costa Rica has been how we can make the church work as a body, because it's 20 Latino countries and the target is huge. By the grace of God, we have new workers now on board to continue knocking doors. The importance of the Great Commission, the importance of going until the ends of our own cities and regions. Na kena samai wakan dewa taki rawa na iwola ni veitumberi se na base manual kena empowering leadership lessons na wasa wakasipeni esa weibuke na nonda tumberi na liu ni lotu ke irna linga ni Bengarabi na iwale ni veitumberi kena wei wakaitisipeni taki. Na buoni buli sa tumbu katete kasayado sarayani ki Madrid na koro turanga KCPeni. Everywhere where we have this Pastors Association of Churches, from Argentina to Mexico and even in Spain, one of our precious pastors there in Madrid
is using this tool to train his people. And yes, the church in the Latino world has been blessed through this material that equip us, that give us a way of knowing how things has been done, things that have been having successful, and so how we can have it. Ana sote na embakiango mai Costa Rica, esa waka mimbita kitalingana non tuberi ka waka yang ataki na takatak ni koloir na tambongoni kata waka tokana now generation. At this moment, every single month, we have a conference for missions with the Generation C. We have a team, is leading by a precious brother Manuel from Medellin, Colombia, a wonderful young guy of 26 years of age, married, and he has been planted a church in Medellin, and they have find in CMFI a place of trust that they can go forward in the name of our Lord Jesus. Ana buku ni non da veto koni ana masu, en bimbim en da masu laka na tamatan donu meranduri ana buku ni daka ena deva ki Amerika. Please pray that we may find the men of peace. That is all what we need. There is more than 1 billion precious people, Latino, who speak Spanish. And that's what we always call, Lord, give me a friend that may think as we think, may work as we work, and that give God all the glory. Mai na sore ni kau e te baki na masu keno lolo e na rosanga bulu na baki saoti, sa tumbu kabua na Wengaravi e na deva ki Amerika. E sa kambimbi na nanda tomana ka wakada warasara na kena te baki na matni tuni kalau ni sa walaka mai na singa ni turang. Overview, I see the great work that from your contribution from Fiji and going all over the world, but specifically here in Costa Rica, has been a great event, a great encouragement for the leaders. They are happy, they're blessed, and we have felt the presence of God. The presence of God has been so strong, and people are crying and being touched with the Holy Ghost, taking this gospel and committing themselves to work even harder, taking the word of God to the villages, to people, to touch the lost. So that's what we're doing out here. E na buku ni daka ni kalau e na deva ki Amerika, winaksara wakalevu na nomni yalo savo e na kena tokoni tiko na kena wakatunde itaki na matani tuni kalau e na yalondra na yalitu e na yasan ni buruburongo. Nomni masu solika kena vina numi e buruburu ni we wakayalonganga taki peke mami na linga ni Wengaravi. O chisu na inui kina deva ki Amerika. When I think of the goodness of God and all that you've done, your grace and your mercy, oh Lord, are more than enough. Tell me where would I be, oh, if not for your love? Gave your son as a ransom for us upon the cross. We're singing, oh, there's no one like Jehovah, We're singing, oh, there's no one like him. He is great in majesty, great in victory. We will praise his name forever, oh
Haleluya. Do bina bali bani tamawane. No buguni meke ra bali ta chubi kanda na singile bli kwa. Bugumanda be kwa to asamu. Redi kwa na rebi kwa. Tuna basanga ona ni soli. Amen. Nanda leso ni soli na singile bli kwa. Cuma ne baka tikibu. Kena wase rosna bul kawalu na kena rosna bul karua. Waktu makan orang asam bumbului ko cekope kakaya ke bakasa tiko bata ke yau na kalau ka pambula yau na salongo ka sala ko kina ka sulia biau na kaka na mekania ke ni sul mo ba sul kina ka sale so ba binaka tale ke na bal ne tamangu na ngai nungo kalau ko chop ya na batongo ko sa banduria menduru sa na bal ni kalau ya na ka ke nga sa sulia biau ona sulia ba ka injira na ke ni katini be ke muni amen. Na sulika ya buta kena ibaka rauni nonda bio ka ni bata kena kalau. Amen. Ke baka na sini bena ka tingana mu ibaka rauni bio ka ni bata kena kalau na sini tau dogo tingana mu sulika. Praise the Lord. Enda do bore ta nonda loloma. Ene ibaka rauni nonda sulika. Enda loma na endua enda sulika loloma bi kwa. Enda lo meni ku anda ko to nonda soli. Menda mai bagarita kan nonda lomana nonda kalau. Amen ya. Kembali nyola ko manikua. Ane alo e marau, ane alo e ndoka e rokoba na kalau. No mai sulia ba no mai sulia singile bliko. Na binakan no musama bo na kalau, na bagarita kan kau sulia. Ke ola mana bakalilinga, ona sulia nga bakalilai. Ke ola mana bakalebu, ona mai sulia bakalebu. Praise the Lord. Ninda sama ikilanan tina, sa nandono menda sulika da tau doko buana kalau. Na lomu, na ngomu, nomu ngauna, wilikina nomu yau. Amen. Nda sarabat ini ko ni alo alo, membaleta na bono Latin America. Ngan rebiti ko kan nonda yau. Nda sinro di kaulo tu kede, nda sinro di lako kede. Ngan rebinga ki nonda masu. Wata ke nonda tanga melakwen. Tarik ko juga sama dengan rebi kau iko. Amen ya. Haleluya. Tuna bangun nama avi ono rosa bukan tuan na bono itu kira nomo yau itu talang kira nelom. Kembali lo sacu ike na nomo yau nelom mecu kerike. Kuni cukup ngai kan nelom nomo yau cukup mai tumba. Ya nasin tahu tahu kira nomo isoli kai lo manggo. Amen ya. Haleluya. Nonto solika ya bukarita kan nonto rokoba, nonto ka nabi bukarauta kini kalau weekend. Rokoba na kalau cakap ya tu kini kena kaya na solele subana kalau na ikatini nona yau kedenga, kau solele buana kalau. Dor kami tak kelat kini nabi ka keden damai rawata, nabi ka damai tau kena, ka keda solele weekend na kalau. Amen. Ini sindora ka anda rawata wali tunga nonto kau kuat mata. Ena mata ni sini kau. Tu bang kau na ceme santua tin kabitu. Salah ko maira kada soli bina ka nga. Kada soli ka nga e angasar. Amen ya. Kini bali nakakada rawata e soli bi kanda nakalu. Kudi talon da bakatu tusa, kudi talon bi kanda bakatu sa. Ni sang rawata nganu ko buwa mata. Nanu mati ko na ile ngunim bolo chikong ko rawata kina naka rawata chikong. Ke kau tenne ile ngori. Sauti saranga ka. Amen. Sendor ka rawata na buwa mata senon ko buwa mata. Sa nando nubikan da menando bukarita ka nando rokoba ka nando kana kalau nando solitiko nando solitiko nando katini ka nando manral kembali ke bakau selo malama roti ko so bukati tingata ka na solika nando mo bukan ditiki ko na matali ko amen da sarabati ko nanon rambulan na buno bakal Latin America ngan rebiti ko kino nando bebuke ngan rebiti kino kendaru ngan rebiti ko kino na alo binaka na alo bata. Meraba kan boleh talen nabi Allah sember kilacu dengan itu orang Yesus. Yang mata kan iskili ko. Lakat cuma merton doktor soli, wikan dan mata kan ikua. Kira menjadi usaha musat tiada masuk. Tor lakat cuma soli. Dalam masuk wata dan mata kan ikua. Nak kalau mereka tahu nilai style, lolo mata kan isingan dah. Jadi besar nama masuk turanga. Kemila kami bikin muni, ane Allah bukan bau cikai muni. Ane Allah endokai kemuni karoko bikin muni, ane mata kan ikua. Kami bukan jinjin tak turangan mata kali kuah ni bika ke dasar kami merawata sabu doang nga may bika muni tamangku
Coba na matakan ising ni kuah, pinakapakali besar na kaluna, alo bakandun dua. Entondol linga na matakan ising ni kuah turanga, pinakapakali na alo binaka, pinakapakali na kaluna, bipakarau tegi beke mami. Kami satu ngko na kaluna menibali na matakan ising ni kuah turanga, pinakapakali na kaluna, ni napakalu ngati kami kete sara, na matakan ising ndai. Kami dupa kamasu na kaluna, sangat talento na Allah meningat sisu na ibang bulan din. Endalo loma, endoa. Amen. Praise the Lord, Haleluya. Teman-teman teman susah karena turangan sama tangan yang kuat. Dapat kami pinakatkat ko ni rani solituna ngono binang. Karena may bakit tabi na turang, na matangan di sini nani kuat. Lani dapat kami pinakatkat ko na klo. Nabukin na nololoma, nabukin na nalonjina, nabukin na nabi maroi. Erau kinabi ko patikiaw mindar may dami ng singalib ni kuat.
mendor na may rongo tsunga kina na bos ni na da ba bina kata tsunga kalau mena bos kina bi haleluya kana non ra dim tsunga turangan ni kuwa na understanding kena ba kana elmo tua haleluya na ibola tambu kabekenda ni nama Aisyah 5:55 cikine kan dua kacau ni bola tambu ni naklu enda utala na bosa Aisyah ni enda utale wale aku enda ulah kondo le bagado rana ka esa talaikina amen ya kacau na luke tul so dua tul so kabitu ni kalau unda karabat sunggo Aisyah ni enda ka enda revi kwa Madiu cinika diwa rosang bulkono ni huno kenta da pakina na tamata ana tiga buna kalau obe yang boleh cukina na rumbulan na silam ko seber ni la ko kenta na cikini boltam menta na rongan silam ko obe ande tacungan na da bananan menta kila cukina bimpi ni bonu anda deo cukina na silam ni ko ambale tana kalau kenta rungara ba seber bondo bisau haleluya ko kalau ndorong masu kalau se taka tacunga kanto ni mentana pakan diteken tsukin na bukin nonton taula ko may minta mingarabe na kalau garabi ko na alonjina garabi ko na alom tu ko ni ko sa tsukilam ko kako ni ko be ko itin ko andam tsuke sam batana na nila ko lakon talo tsumi kinako kenta mendu sangai kenta tsuko praise the Lord pamimpi ni ko tao tsuni ko nanta sa tsuko kinani ko sali bu na itukutuku ndarongo da sabi bakatali boli e o bombo tani kartu na osia tsuko na turang abi kenta ni kuwa enam boleh na numumbula boleh na nontambula raramba meren na pakai lomo tu teki kanda chiko ni lo ni botau chuchi ni gongo mena kaku ni dana rawi be para rotu ena bi kai ka chiko bura praise the Lord na ndale soni chiko na mtakani ko na waso mbali tolu chini ka tolu ka chiko ne bola tambu be kenda ni sakalunga tera tamata sakunea nabuku keina tamata sarawata na lomo tua ruana bosango obang bote ndon me katanan do bakasa mata kasara bakali pambimbi nakunea ndo naka baksangarai esini tutunga mbasika haleluya kau obang bote ni namboli kenda juga na selebni kwa ena bukni bi ka ketuna biosi kina na matakani kwa ena rani bakalong kanga tiki kenda juga ena bukni ndana suka na selebni kwa ndana li bakasa mata kambatana bosango embimbi mentana litara na bulai nanda bubale nanda zone sene song lo tenda graba na bosango na understand sene lo mutu amen ni da reida elebu na kaya do tinikwa bulum dani bubale nda taram dana bulai ni bubale praise the Lord elebu na kaya pakam bota katuna bulai bubale so rambimbi na ngone mai bale soe kasere sara kina nambul ni bale gachi sara soe kina musimu sara soe ali kina so nambul na nambul ni bale mblatanga ni senga na vi understand tak kawombo tani na buki kenda tsukona kalwe na mataka ni senga ni kuwa na buku ni ulutangan da mai bi osi tak tsukona senga lebu na kandindai na wasa ko imbal na tsikine dio na tsikine na wasa dio tsikine tini kachana wasa ni klo na rarabaki coba sabuni vuku kena kliko ya sayal sosawa sabuni vei bakal mutotaki amen domo dana nunggu talanwa oeu ndo nunggu ngakani masutu na pizza namba kingo do kretu wana klo mesulevio na alin understand mo understand tegretu nalvio yo sangat tu bang dua nikla ni nama Indonesia nama Indurike mo nama Osia na bosang ko na understand bila nama ada sausrang ko ni satu ko ni begitu na bosan na ulutang ko au ngi baka bin nakatang nakalo nangaw nang pala ko masulo to ni mesulevio na understand ngai ru nama saus ngo sangai bakan ditike ukina gondo na ka ni ndo lebu nangaw na endo ra bukit salakin na lubenda dona kana no dando pipa kabuli ditu sono ngone kau kosan no pipa kabuli dana tama era ni da pa ma bota tunga kina nambulan non rambulan na lubenda lebu na kair nda tukuna ma vo kina na lonra ngai la bota kena ko muria kongo
na kuita. Amen eh? Okla so na tama chicken ko na do bata chiko kana kau wanda ta chongo. Yen to na bosongo ningo no mi rongo da kina na bosongo ningo na kitu sabi o si chukina. E sambo mbule usara ngaboli. Ele nango na gendo basika kina na dende se sabi suki o to na bosong. Bata nile nango no do baka zoro tukina mi manda. Ele nango ne ramabotu ngakina na wani. Cha sangen do lo mi na mbule ni bibutuni. Isando o china kanda do lakam. Mbale tsaranga ninda sanga tunya understand taka na kaya da kawo chiko na kalu. Kina nandambula. Na dona rol ngo yo sen tru to kan beo krebe se chukre siga. E ken dan nonda lenga lewu ni ko na tama se na tumbu na nonda sando bia lei tura nona rol na kalu. Na bisau ni tamata na taranga na ko ni kalu. Bata ko nga amblikan. Yo ken dar ni norsinan se to sa kali ba mo vol ta to kan ulben. Eli no ko sa tunggoy taun. Balat sara. Nira sangat Tuhan ni understand tak. Libu nama tu wali sakabor. Au sangat mendani kila. Kita na matu wali la cuma ni kuah. Au sin kila na tapi la ko rumah mai. Iyo sanungu masuk cuma ni kuah. Ni na vivu kebikan dan apa sen kalau nasi kelebih ni kuah. Anda bukan ni wasango. Mendandau dewa. Kaku mendandau totolo. Alo totolo. Dia mendandau malua. Dau dewa malua. Dau biositak. Rani na wali anak ay. Erin na vina kakina namulan ng Davubali. Erin na vina kakina ng Davulan ni namulan ng David. Hallelujah. Kau sapa ka vina katsukin na nasiklaban ni kuwa ni na danala ko ni Bolatambu. Dari tsukon na namulan ni Alomatua. Dari tara namulan ni Josefa. Josefa ni tukuni bang ko ni Bolatambu na tsukon na Isaiah tul sangabul kaliwan ni ko na liba ko wilika. Aku hala kona leibing karabi tu bili tu gitu na bukuni rubal ni Potifa. Gantu na ka hangi yado ika. Lebu na kabi na ka embasi ka mbateni chuko potiki ko na ko chuko kina na lumtua. Lebu na kabi na kara limbasi ka. Sangali yado ika na nona bakasangai ko ya na uci Potifa. Praise the Lord. Bakasangai ko yentu na ka bukai ko tu. Nambula serangai nona lumtua. Sini roji ko kina na sasangal ko chumea. Haleluya. Ko bombo tani na vivu kichu na bikan na sigile ni kwa. Na itala no ni na bola tambe na itala no ambali Josefa. Praise the Lord. Do tale na chini bola tambu. E kachi ko na paso mbale chini ko no rosa bulu karua. Sai hure ni wani bula na yalo vuku wa satau kena. Ia na non rai voka bubuli na lilia sa kalilianga. Amen eh? Apa kami bina kat cukup anak kalau na single ni kuah ni na vi bagan di tak cukup weekend dah na vi kahan darong ada cukup. Artu awas saya cukup na itu tokan ni na mataka. Entu na kalebu sah bakal ngai kenda cukup ni kuah na social media. Darong tal cukup na vi na mada saut. Salebu na ngau na bakal lusia tu kan na ngau na nonton lagu tu na social media. Salele na ngau na mendawili ke kina na ipol tahu. Okila na raram nabi baka raram ata kena ado chiko ena raunga ninda na tau kena sena rauni na mata tapa pinda kan nundai lakalongo keba kan tanda wili ka baka pinda kan nundai bola tamu wili ka baka lebu takan na mungau na nomu chiko na mata ni kalau ni kuan tanda uri na lebu ni bika dundua ngai mita takin tu na ulutang mentang kay baka na lebu ni comment salak ko salawi lo comment tamaya sarau la ko tal kurang abi bi somitado chika sarabi bosat kita letu. Haleluya. Entu rasa kat cukup ni anda pernah kaya tak cukup nanti orang ni kuah. Praise the Lord. Kau sama bina kat cukup ni anda ni kuah ni nabi bukan cukup nak kalau weekend dah. Ena buku ni weekend dah orang ada ciko. Ena buku ni bosanggo na yalam tua. Praise the Lord. Na yalam tua na kasaranga. Epak tahun di takatu nanon dayab. Yabu ni buvale. Haleluya. Yabu ni song sebulutu. Ele pun ngau nanta bile tale tapi tu ngam pelata ni ali cukup ikan tanah pasang kau nalam tu haleluya. Kau bukan muta ni na vivu ke cukup ikan tanah kelu, ena single pun nak nindai, ena buku ni vika rawasia cukup na turanga, menali vivu ke cukup ikan tanah, pelata ni kepakai ali ikan tanah nalam tua, ena li pun dapat tulwa, bakalolo mantan tu bakal haleluya. Antara siangan indau nuitaki, antara teratung apa maman tanaka. Amen.
kamu semua sini tanah tu mi bakasama tak apa malu. Santo ya tu tu lele pun nak sangken tu tere sangken tu suka menelon dah. Seorang kento tu na saya lo na tevoro. Sangken tu tol. Praise the Lord. Kau na sabi sanu ko mas na sigale ni kuah. Ni na vebu ke weekend na kalau na buku ni tuku darang ada cikgu ni kuah. Dua nabuah ni yalmatua. Dua nabuah ni yalmatua. Nona nama ibara ramatikenda. Ibara ramatikenda. Tu na bango cisu. Yoko nabuah ni rarama. Praise the Lord. Yoko elak mebu kuah. Ena sindri ni kita talen nambutu. Kuah anda sahabat bini kina ni nabi buku cikgu kenda na klo. Ena single bina ni kuah. Ena buku ni vika enta rongoda. Ena buki kenda menda nambulang ganga cukina. Na paku kote kenda enta na pakan titik kenda cukina. Ena bulan nonda masu, ena bulan nonda lolo. Haleluya. Ena hukun nonda bulan ena besinga. Kini kerua ena tu matatakina nonda ribut. Dari dahir na aloi siang tu nonda ribut. Praise the Lord na matatangan na ribut tu kepakasat cikgu weekend na alom tua. Ena matata na nonda kila kawa kayalo. Ena matata nonda kila na nonda buku, ena matata na hunua enda lago kina. Enda nesenga nimbula tunga baka Italia. Emini ka enda nambula tu enda nambula ibaka rau. Sena disiplin. Ena buku tu na nonda bula. Ini adalah me sona kaya rakota me sona tamata me ramai me vikanda. Enda klan nesenga nianga vikanda. Kenda nesenga ni beko ita. Berarti ni apa? Eciko vikanda nambula ni alam tua. Kau bawa motor cikgu nasi kelebihan ni kuani, nabi buku cikgu bikin tanah kelu, haleluya. Ena buku ni tuku untuk sarung ada cikgu, ena buku ni bosang kau ni alam tua. Cikgu talanga nak kena nabi bahasa ini alam tua, nak kena dah, nak rebu. Ni ngau ni alik kena bikin tanah alam tua. Dari tanah Italano cikgu ni bola tambu na madi urus ngabul kalima, na kena tu Italano na leo buku buat kena leo dia. Elima tu ni bangor tu lakuani nanda tu lakot kena apa kamu ya? Ertu bapa rauta kira tu binaka. Ortu na leli ortu siang ni kau kutal tu nanda tu speaway way. Praise the Lord. Ya ortu na lewa buku ortu kau tu nanda tu way. Balat tanah kaya binaka cikgu na bunan bawa waca. Nadina. Yo nadina nawang kau bawa cikgu na way. Amin Kau bawa binaka na bebu cikgu bikin tanah kalau nasi kelebihan dikuah. Mena bahkan titik yang terciko, anda bukan nonton bulan ini pakai parau. Bahkan mimpi ni pakai tahu cicing kau nonton sambulan cikgu ni kuah. Entah sekali pakai parau tu. Entah pakai parau titik yang terciko. Entah. Ortu kau ni tukun cikgu ni boleh tak meningon na tunggai. Laku mai kina na pakai cipu ya. Artu kilo cuma sambung. Artu yang kay mo artu na lili artu tu ni bangun di belakang ni ngonang artu mo dikina artu samo di sana. Praise the Lord Ya artu na maramo artu baru tigir tu babi nakatomay sang artu mo di anda cuma. Angon na lakomay kinortu artu udur. Ngon artu kay kinda may kinortu artu kere ni birtu tu na artu bangun canga. Aku ngok bakit tu na sila sinyang abi na tu na tobi roots. Praise the Lord. Dulu aku dulu boleh telemen dulu nunggu. Gaya ngonar tu lok nomor tu leloma sartu urut tu leo buku batu yang apa waca. Haleluya. Nam boleh tu nama nunda bulan ni kuah. Na buku ni tuku habis kanda. Ni nabi buku cukup kanda nak kelu. Na buku ni nonton bulan ni pakar rau. Haleluya. Na single ni kuah. Na buku nonton anda cukup mengau na elesu kino cisu. Haleluya. Merau ni dana laku. Amen Dalam cukup na bisa nama sauci. Nai talano memang tanah tawang kan inoa. Tukun di banggo ni ngone tawang ke kinonoa, tawang ke sartu ulin bonua. Gai temat tentu nak non rende non rapakali ni kwa. Bete bisa lah citu bi rana eranjina. Bala tanah wang gai rakila, wang gai biokan bete kenawai. Endur ni meta boleh katonga meta nararo non kuiwai. Yo onua tali raro cunga nakai bosa kinabi kwa nakelu. Sini biko itakau kwa na babi kalil yai na dapat suci atau katumbeli cikwa.
Oke alon jina tonga nakanga ya was kini ko anak lu. Tukun di bangkon di bola tam nindunan rau ros ngabulan nembak ina non tawang. Emini dunan rau ros ngabulan nembak siang seran dewi putin. Yang ke kaya bakal lo makina. Ni ke yado main singa. Satu no gera sini kelacubi rono ay barong cubi ko helawana kaketanga. Sini kelacubi rono way nakau sakeni takya. Nanggale ta langame kina no. Nong. Ngonda sadu kini takya. Sarafondo irana onobat kina no bale. Irana biba kalilechu. Asong na katumba. Sarar lebon tel tu naman. Emini. Kau babu tani nambulikan dalam tangan jikua. Kau napakaburi bakas sama. Rona kelang meronong itu kani meronong ke murcumai. Rona ke mesra kasar bakapi nakabikan da. Nabi kasa entah lebih rawikan da. Anu tangan sini bakal ngatikan cina kalau. Aleluya. Dari cuenta empezamos. Ono kuneanga ke oba kasangara. Praise the Lord. Nimber ni tomana na BBC. Tasarong adel mateni bunau. Ono bosa tinga no bulutanga ko na yalo buku. Na buku. Chambesan 25. Haleluya. Kaili bola tambo ko ya lele wana buku melava. Mekerea. Kila deba kitu na kalunyo iko patikia wenda rungan reba na buku. Ya kasangan di karea ya nasangan di solibeiku. Haleluya. Au bia mata berikan ta nan donan tina libu ngoni beru tomana no kubesi na mata ni singa bilang ni kuah. De bol tambo na mali utin katul. Geli baulika. Mali utin katul. Bi bauli ti ko tisu na bosa baka tu bata. Parable teaching. Na bosa baka tu bata ni ndau wasei nandina endo tambonaki e bulita ki nandina tigina etini sartu taro dengan tisepe lebe cisu babu buli ala boni sa babu buli taki na bosa baka tutubata o yirango sarasanga ni rakila nimbale ni bika oni bia wasiatiku ronga tini tirkan duange bosa cisu bertula tisepe linge ka bertu na kilaka na buku mo kilakila na mate ni tudi kalau e soli nga bikim do e sanga ni soli birango merakila amen e na konteks mo sa wase bagaruo ira baro na singoya endo ira na lebunga multitudes endo orto na tisay peli se andaro di patokai remera na ngone buli taron tanah taronga. Ada mereka isul lagi dia bertul tisi peli bertul kila. Nama tadi tuli kalau. Asyang apa irango. Haleluya. Au sanga mau kilia mau ba. Lewe na seta mereka isul lagi dia bertul tisi peli. Berarti kila ni tamai biba bulidi. Natama tutudo ko mereka kila ni balik-balikan tamai biba bulidi kila. Nabuna lebungo. Ngonan di nau kere abona, tinggo mana mata ni singa bina dindai. E soling e bertuna, tisai peli, se bertuna ngone buli. Berarti tu ngar tu sumun tu dur. Amen. Ortu ngar tu sumun tu dur, merto mai bararo, e nei babu buli, nei cisu. E so mi bada mani dur. Ortu ngar tu sacrifice bai, empiu mai na bubale. Empiu mai na takadaka. Empiu main bisnisi. Merto mai roda na biba ulingo. Multitudes, wirang wera muri tunga. Haleluya. Era bia mai ronga nga. Era bia mai rei nga na kamana. Suara lau tu mai balata bani maramai bakani. Praise the Lord. Ceme sandoli ma mewaka sakai tiko. Kwa kera na buku. Kwa salele wana buku mena kerewa. It's na conditions. Amen. It's na conditions. It's na kaya labaki. Ana kay sulgi na beiko pati kaya una buku. And italanongo, it's through commitment, sacrifice. Na yalo yang ngandre. Ela kaya super tunti sepeli. O kemo dunga, pati kemo dunga ngandre mo muri mai.
na bune soli ke bege mundo na kilaka mundo kilara kina na mata ni tu ni kalau gona dino be banda birkan dan kini kwa haleluya au sakawa ti wasi chigo barua na konteks ngo be kan dalam tabes masile tu lama di balu tunggo ni remo lama la ngeri di kan ruani waswasi amani mata ni waswasi o irandina sacrifice o irer commit takira o irer ngandaba mera rawatan na buku ni karuni waswasi ko ni lalangan murlim bibi na kali tahu yang gua na bosa ada buto chisu bertolo ti sepele na singa naku masuni na bibi ke baiko moran na kila commitment haleluya bosa ni kalau tarawa da chigo bidali bona usala chigo mambala te ngana kana ba bibi tek nanonda waga bibi taka nanonda ngauna ela kana tikili nanonda ngauna ela wili kini bosa ni kalau amani. That's commitment. Wala kaya rito tumolo malang. Managay mo kay kurita gibikan ta nakahenda siya nga tu. Ninda kila. Hallelujah. Bukan daw la talaga di balasel. Masumasun ulala ni dami-dami ni balotu. Ang na kaya rito tumolo malangi. Through this commitment. Pengango ay nagay-sual kinabigan na ba? Kuan na buku entah pakai sangkaraci, minta kilakin. Na titom di kaya ngandra mana kelu, wei ko patiki uni kwa. Tari kuan tambe samo satu raw. Haleluya. Sana kay muri may na commitment na lebu. Na mission kwanda kana singa tamu di kwa. Na family day. Kiba sa sili chigo be ko na alo buku. Kuan ngo sa ngay. Haleluya. Praise the Lord. No kumasun na be buku bikata na kelu. Pidala utang ala ka no sa bikata na buku ni ngona. Ana mata kani singa bilang di kwa. The value of understanding. Na bimbi, na kena bimbi. Ngoto lulu tanga bimbi. Au buli na chira ndona manda wasan tuna kana kena pasini tutulelo. Pikir sangat mi peso tagi tuna kubula na bimbi. Ni ndona tamata. Sama sutra kalau me sulia bana lubuk. The value of understanding. Wasa pembal tin kawan urus ngabul karua. Haleluya. Juga screen. Sai bure-bure ni wai ni bulan na lubuku wasa tokena. Ia na nonri babu buli na lilia. Saka lia nga. Bure kaya boleh tambah batu indo na matini wai toburi. Haleluya. Edaba, ela bure ela sama-sabatiko, ela nronro. Tamata rabang dina taka ni sa chigo be kuna buku. Nano mumbula isa na bisau. Iko na sini gay bulo sini ela matangali baru ni bulo sini liu. Amen. Tasarabat sila mek matangali kwa. Haleluya. Ngani sila mek saya dola daba. Saya do ng bula biyaw, saya do ng bula bisaw, tapos ang kaya do? Sabu ang balay. Hallelujah. Nakumaso nila besutay kaya na ibuna ugaw na matayong dising abin na kanjay. Nabuko na kau tatingo may ng bula bisaw. So batolu, ng bula ni biting ko, anda lingoman ng bula kaya nga. Darawa din matayong ibunaw. Patatarot sigong kasi nabukong rutong bula lubenda. Enda na lingoman ng bula na lubenda. Pati chikin na tabi. Amani. Mali utin kawal urusan bukan dua kena urusan bukan ruah. 6 bulan ni pebo soti. Me pagabida. Pagabitu sanga bulu tay kena bitu. Pagabikari. Haleluya. Chico 6 bulan pebo soti. Lama di bubale. Lei bawud. Uno ni lalaka. Ngona kaya kau tu cuma bukan 6 bulan itu tamata. Di sana bata kil-kil tay kena 6 bulan itu tamata. Filipai ruatolu, gali baulika, haleluya. Ena kunai bau tu 6 bulan nintau windo kai kena yalo molo-molum. Haleluya. Tangan dapat tu dong 6 bulan. Haleluya. Ya kebasiang ni tarbak sangara, entar siang ni kuna. Nabuku ena buki kianda menta tabulo ana raukina. Roda, menta tabulo ana raukina. Nabi naka minada. Tabulo ni rau nabi naka minada. Na tabulan na kina na sama-sama may nandukong tukali. Na tabulan na kina na kaya na bosan ni kalau. Matake na iba bubuli sa ito ibura-bura ni kuwa. Hallelujah. Praise the Lord. Dalam dola sinika, soba na mukuli. Nala ko may kanya uti. Ona reitsinga titiba ko na kulir den dola tay pandukan betu sila. Ala ba? Nakaliatan. Sarota mana kuli meda balea no itobo.
Haleluya. Sini raw, may ko matiyaw na rareda. Sama-sama, dok kali. Sa itobo tu nimbulan ni kuwa. Tama sa kaya ni. Sa sini raw, ninda na wasiatiko. Nabilaka kinara. Haleluya. Enangan Nabi bagaimana na buku. Praise the Lord. Mendara ni baga ciki-ciki taka na kaya na doon membiu. Kaling ko ang maring yata na kaya na doon menum. Kaya na doon menum, kaya matang di singa binagan tinday. Sa amin doon ang raw tinikadiwan, doon ang raw tulong sa ngabulu. Haleluya. Labaka na po sinikalo. Praise the Lord. Dawili bola. Bang madaltay hindi naman di ba bubuli sa sulyala na ba? Haleluya. Sulyala rara mabira sa leday ka. Amen. Kung nga nabunuan, nabasi kami kinanabuko. Nabuko, ala kong doon nga may buwan na kalo. Haleluya. Nga nabuko ko kaya Solomoni. Matay nito'y tolu. Amen. Hosa na kalo, tuloy sa kaya mendora ka, musulibig ko. Kilaan tayo ba ito Solomoni? Sa atsi ko nabuko. Amen. Nakaupa ka sa atsi ko, kapag sakara atsi ko rin, ang kaibidi nga may. Sangay di may nabutuliaw. Sangay di may narongo binaka. Sangay di may. Haleluya. Nalama nga ako luma. Wakasangka ratu mandarabuko. Praise the Lord. Haleluya. Bos magmalambala tinkaono. Sa wasibida menonda na elmo tua menarawati di kaula. Nandingi taki di kilaka narawati di silima. Haleluya. And then there don't do na buku. Ni kuwa na tamata, ipala tu ni kuwa. Basi ka tu ni kuwa nanduindui. Tari da cingana bida na madaw sauti. Haleluya. Tamata na kena, waka sangara itu. Nasiliba na kula. Bida cingana singa wa sartumba di beso le bida. Na kena wangara itu nasiliba na kula. Sa kawale na mbula ni tamata. Maladawa. Yali na buku. Yali na buku. Haleluya. Sana bimbi tigo wiko. Wana waka sangara tigo na kula sana mamanda biko na numubio kani. Haleluya. Waka sangara to manda na buku. Malta na dawa, nasiliba na kula ro na gaidi ngamay. Amen. Oso bang balik tolu lima kina ono. Kako ni bararai kina no mu yalo matua. Waka rong taga wana no mu sala kena nga. Iya ena waka ndon lutaka kokoya. Song kolot. Nangauna kinanraki. Santa lagu do rumah cigo ni kwa. Mata ni nonda katumba. Nonda bisanga tani koro. Tapi koro lelebu, ela bono bici ni kwa. Santa reda tu kina na lede kanimbuli tamata. Isael na buko. Sa no muitabi. No muitabi na mata ni singa bina dindai. Dapak sangkaraba ngoma tu na buko. Balta wi ko batkia wa rentar ko to cigo mai na bisau. Haleluya. Tapi kabina kaya na kautamai na yalo buko. Wi kabina kaya na kautamai. Isa cigo buko. Kwena buku ela hundu tinga mai bona kalu. Haleluya. Poso bola bale rua diwa ena dusi maka na ngoni salminaka menda muria. Poso bola bale rua tini karua. Ena tarobeko mo kuni murira na tamata ndau bei bakadalai. Kimami masu cikia na mata kana noa. Ndone ulutanga kimami sama sulaga balebu. Nandau ni bei bakadalai. Salebu na profesai bagai lasu. Salebu na pakai bumbuli pakai lasu. Ya na rawan kilaba laba. Ni lasu cigo yang nabi profesai, yang nabi babu buli bango. Kiba usang di batawana cinala mulai ala buku. Oi ko indo na rawai ya nabi. Be badala ile bungo. Praise the Lord. Osa paman bale rotin kawono. Tarobi ko menon rabere na ela untuk tangane. Kena tangane dawe lewa. Endo na mission namba 2 tu ni ko ni teboro. Haleluya. Ni kianda mela. Mena sanga mena bogada na tudoko. Mena bogada na mbula ni bagawachi. Haleluya. Rabere tagi tu ni ko na ndi tambawane. Haleluya. Haleluya. Basi ka tu kina na mate. Pita na malo sawo tu ronga tinga na state ono na bula. E wana ndra udio sanga bul kawalu. Na ngone le osundole. Ibi chini kwa. Mai na matai ni bula kine kaona ni bula. Januari kina tune. Na piba kurumbu ita kini ka. Sadaga botu wiki antar. Kenda mela. Na bunida. Niali na bula. Niali na buku. Ena nonda bula. Mali ubitu rusul kabitu. Ena ndei na nonda yabu. Tala no amali tiro no tarabalea.
Koe tara vale ndena nuku, pate koe ndia mele tara vale, me au taka nona vale. E nandele ne batu, sai Jesu Kristo. Nai sau ni le daika. Ni ali na buku. E sau levu na buku. Praise the Lord. Ia chiko talanga ni sau ni le daika. Amen. O sea baono era sa rusa ko ira nongu tamata. Ni sa ele ber na buku. Ni ko sa ndeta na buku. Haleluya. Daba na yado. Au na biti ko talanga. Amen. Lesu tale na biwa sa inda na isa ito kumagina. Na buku, na bangsa kagara. Niyo sa sanga ni bangsa kagara na buku. Haleluya. Ako na tukin na buku na biti kita talaga. Amen. Ni saya li na buku kila na Vinaka kina da sana senga tundir kila na kina ndui. Haleluya. Tapi kain don me marroi, me pakau sapa madal takcia. Kina bi kain don me biu, sana senga tunikila. Don ela lo sarap don ngun ilu kila ni sala rida tudo. Tu bondo tinga wanga buka. Ngai walu tigi mai endona belu, endona kasar to kata me belu. Endona taba, arto le tigira bali tiber to nambul le dei kase ber ni relo ban robanan nambula. Rida karang kita kabira. Erangi ronggota da ke kona taba ya. Merangi wa maring ketu tu. Taba yang bi bal tagisara. Rangi nanu ma ko endona. Ia ule busalu tu mila maling wa nonta kalu le mo menda mai marwa. Ni ali na buku sana batu ana nonta bula. Ko kando don membi usalawa. Santana mai wa maring ketu chiko. Haleluya. Wasa chiko nonta belu ta ke na rona mado sawati. Salebu nambelu. Lebu nambelu sakune chiko. Haleluya. Napakala lita nonta ngauna. Wale buta kena wili kena bosi ni kalau. Kena kota chiko mibi kanta. Labu ku meru ni rara mati kena nonta lalako. Ena bisinga. Memang pada para bikin dari sini benani kuah. Haleluya. Nama dia cini katul, cini kerua. Haleluya. Jika kau rendah kena pakai jawab biti, talebi orang kena pakai jawab balang. NLT translation. To those who listen to my teaching, more understanding will be given, and they will have an abundance of knowledge. But for those who are not listening, even what little understanding they have will be taken away from them. Haleluya. Nambimbi ni nonda pakasangara na buku. Kesa seli chikongwa na yalo ni ngangandre. Ngona bosa nikalu. O chisu e bosa chiberto ni tisepeli. Na konteks ngo. Kwena kilale le sambo chikonguri. Kwena ndina le sambo chikonguri. Ela kaule vitale bekana. Au kachiko. Ngaka ni sere na mekenta saraba chiko mata ni kwa. Haleluya. Sabu ambale. Ini salah apa? Saya do nambula beyau, saya do nambula besau. Nakai nagaya do ko. Sabu ambale, ambale apa? Roma lagi serah, lagi sobar raga chiko bikin. Haleluya. Ia keba enta murid chiko na nambula ko na multitudes. Ko na maliu chini katulungo. Enta sianga dinangani kilain doraka, enta sianga ni rawat en doraka. Haleluya. Oi rangan reba. Era na bagasinaiti. Oi rangan andre. Ena sobata le bagal lebu beira. Haleluya. Haleluya. Wili kini wasini kelo. Tide bili sel. Ko di bawal taka. Ko di waka wala taka. Wei singa tambu todo ko na nausum dola chike. Ke semper le dona sel. Arto unta bici itu muger. Sanga mo dur dona sel. Mala apa? Merau ni baga buku ikenda chiko ni tamero na bosi di kelo. Na zau na masu na bi mataka. Gona ka ere de chiko malangi. Ena baga buku ikenda. Haleluya. Commitment. Sanggai mo rin na solika. Uni ko lingin do lutian di kela tepel ni bilutian ko na solika. Commitment. Haleluya. Wasa chen mal sa changa sembal. Uno sarang asar tu durmi ginal bela. Praise the Lord. Haleluya. Kau ngo ena gai muri ngamai. Nanonta komite kenda. Bal kesa siang ali ono komite giko. Haleluya. Asiang ali ono komite kenda. Haleluya. Kau nanti nalele cenggo rena kau lebi. Dong basikan bulan ni wagai iro. Enam basikan bulan ni dua kan dua. Basikan bulan ni dua ruanai kalawe muri. Haleluya. Isan dong basikan mai nang vitala noa. Menta sanga menta na komite kanta. Sana dong rongo mai so nang to molalai. Amen. Sanga bangan do buta.
Yebu nelo musana do tewu mela rongo begen de sonandom. Bala tapa. Nyo sanganya ciklaci kona komite giko. Mero ni basi kicigi ni bigolo mabuko mero no kila. Mero ni kila na rara manindi na kena bika e vila kat. Ko lutu ciga na tepeli. Ni bi lutu kena siga. Logo masu ni na be ciga bikenda na kalau. Ena siga bina du dai ni berne me tomana ciga. Na e katolik speaker na singa bina kan ikwa. Hallelujah. Kremenda bakasoso tale buana turangana. Ni mamidi miti kuna turangana madongo nakai bakatokai na understanding. Niko baka binibina katangan honorable na turanga bata. Ngonela ko makin na teboro ngai rei diata ma. Ko ngai rere. Ana puna ngole kina buana marama. Ebi la kai rere baka kwa. Ndua. Na anointing. Na velu muti ni kalau iti ko yatama. Kene karua power. Tigo yatama. Kene katolu ni kai rere na teboro the image. Etiko buana naturanga. That's why he went to the woman. Did he really say? Aku ita kana matakan ko yan, sige ko nandami tiko pagarongo tiko. Kuni pagarongo na numba kasama, pagarongo. Enelo, dola ba tiko na elo mo. Na sige ko metan nondalation. I just wanted that you. Kana nan dati ni bolta mo ko sa kalungatan na tamata. Sarawatan na buku kana tamata sa yado mi kilaka. Ura sa ni tara na ba kasama? Kilaka. Blessed is the man who finds wisdom and the man who gets understanding. Ito lo na level in on the kilaka na tamata. Dua, understanding, kani karua, knowledge, kani katolu, wisdom. Sangga iti ko tala ko na advanced knowledge, intelligence, and insight. Ono biya posto kini kuwa, ena kaya kaya na bola tambu, wisdom and understanding. Na malam ni understanding is to stand under the weight of knowledge. Kasi kung nantampo ko ni ko, kanta todo kong titinggo, so itinggo ay baka degree qualified people. Yung baka pinipila ka, ni bosti ko na kalaw weekenda, erangan in the communicate wana kalaw, and alonda. Matakan ising dinday. Understanding, it is the acquiring of facts. Knowledge, it is the knowing of facts. Wisdom, it is the application of facts. When we put what we believe into action, into reality, sanangga hindi na bay ko na bosa ni kalu. Besando na kanan ng may loto ni basing tamu. Rakaba na rakaba ni loto. All Christian activities, da rakaba, da solika, da may bakay tabi. Ilibro kaya eda katuya, eda kawal tunga na pagkasama. It's not from the heart. Nakalo na pasabi ko ni kuwa, may sabi sa u, napakaroon nung karabi kalo, na singin day. Berarti ito nga nalo, tuwiti ko na pala tambo. Choni ba, rusang ulo ko to, lakabang ko, ni sabak sanggara ko tamang ko, may pakong ko. My father looks and seeks for such people to serve him. Rusang ulo ko ba, kaya kabang ko, alo na kalo. O ko lotu ba, and doon may lotu ba kaya kapag hindi. And asangara nito ka kalo, nito lotu nga pakapakasama. In our mind, in our knowledge. Mentatakapi ko natakakan turanga out of the abundance, the overflowing of the mind. And narongan nito katakakan kalo, beto ko katakakan nga na alo. And single ibu ni kuha. Nung kumasok ni kuha ni nabibuk, nakakimemba kita begini turanga, malata na tawa. A woman, it is God's gift to the man. Gaya lang man ito mo, rong kaya biya, sungo to kaya, because the woman, kau tamay na kalaw na marama, to make a man complete. If you cut off taka ko, the human race cycle, may nanon na, sangaw ko ya may bakalanggay hivi. But only he who produces life, he who produces blood, produces life. Ano po na may mati ka ng chisu, may bakantabi ng rak. Ano single ibu ni kuha. Abang mo ito ni kuha, nirandala mo ito yung nalo mo, and nabita nakakita naman siya, uklan niya napakaunggit kaya anda. Ano single ibu ni day.
Do juga ni raw ni dakilaw kada, what is God's purpose and will for my life? Ni umay lo to tikungo, natapa man tanay nakin, natapa nakinaya nga biyaw. Ni umay garap chungo indo nakalu. Yo lemo na we always move to the flow. And dalako tungaw kan nartosolim. But in the right go, we are excited for what is happening. Yung mga kaboy ko nakatawa mo, bakang bautan din na nakalo, eseng. E sina ito nga nabakasama, nakain na may nakabo, e natatakan ni mga tanito ni kalo. Ano muna, and dakila nakatuwa ko, no, the knowledge of what we need to do and what we are supposed to do. And dakila na mas, but we don't pray. And then don't mendolong, and dakila ya, but we don't fast. And dakila to ya. Misalnya muna kahit kan nang nabakasama, ngo 6 bulan rere bakin doon 6 bulan nang dala ko patakin na turang. O kaya men dala ko man na pakatibu. Waseru atigin tinikono, kena tigin tinikabi. Kati kan tigin mo tamo asa pa karo tan tama takaka. Saraw mo ka naman may matanggal ibon kau kita nga. Satu ene tete iya kau sakila kina ni sabi nakata nakaka. Nakabi nakake nakada mo ka ko sarani kani na buana. Ya ena ngauna ona kania kina ena ona mate baga indina. You are free. You're given the freedom to eat from every tree. Dasalang tu mana lotu hili punakan may kania, may tiloma. Dentro mo tiloma ngayon kung nakain dentro mo tiloma dua. Mentakan na may nabuan ni bibosoti. Wakambauta, masu, lolo, yalubinaka, loloma. Ngo na po ikaw ito nung menta kaniya mo kaniya siya na bibuan ikaw ngo betang ngo na pinakabi ko ang bulin nung nandala kalapat ini turang metali mo na unang tamay lo you don't forgive tamas to doon na unang tamas to forgive me for I have already forgiven those who have sinned against me pagkatapos saan di natin ko nitatabot ito yung masya ano po na pa kung katikan ko nandala sin ni kuwa Mentakan apa yang nabi ibu ni kau ngor, nabi ibu soti, yalo malumu, yalo malua, yalo ndina, nabi ibu ke, yang nabi ni kau tuntun mentakan aja kumegin, kakwa, pokok nabi ni kau mukilaki no, ikut nakabi nakada, the tree of knowledge of the good and evil, kau ngor mukunikan kita, kau mentakan itera kunikan, betul nggak usah nama isi dek kita bersama, kau kan nanti mata tahu wakil kilan, nanti katakan turun, enda wakil kilatu ninta mailut. Lembra kata apa? Endala, we always feel proud. Dalang ser menangan, tentu kanin tentu mereka. Saya sama yem tigo, saya bunau tigo, saya ngiring-ngiri. Gongono kona kacu irangmu. Ni tataka manaka out of the abundance of your knowledge. Redo nondang apa kay tigo kona 5 cents sa kuya tataki na tewor. Dua. Menonton mo na your brain. Kani karuan nandalingamu. Tara man nandalingamu. Nandalingamu ngori. So nonton mo korong ata juga sing ninto mo ni kalu. Kani karua. Kongo teka mungkin na pangamauta. Pangamauta ibu mana pangarong. You use your ears. E mimbeti ko nung pangata ka your spiritual ears. Meron yung tilo mo iko na paso ni kalu. Kani karua. Namatamu. Our eyes, they are the cameras of the body. No more camera. Nakatodo kay sense na katuna mata mo na bising. They are stored up here. Kaya katolo na numuwasan ng usumo. How are you confessing what you experiencing every day? Natapamantay ko posta katiko. Ko kadengo, kaya may lakakin na tebor. Kabang ko kami, breda. Ererevila ka. Tugla. Yung nakalo sento nakatagya, nakalo nakatagay ke. Daw bakaraw ta kanalo mo niyo ako may momay garap nakalo. Bakit mo na bakaraw niyo mo niyo may masu. Matabi sa di kito masu ke may whole Friday night prayer. Kito masu ke. Na programo lalando na sonno lo to na masu. Nalanga sere na kana nakatodo na program ndo na lo to lebro tamat. Yung sa tuko ni bang na masu lay sarang to minority. They come to attend. Di ko sabi sa uno nondaray menda sa luto magalo. Kalau luto magalo hindi na meta nakalo baka sanggang garachigo. According to John 4:23.
Aku lani ko ni ko nandambi chiko na baka sama takati ko na pita na bosu di kalu rongo rongo pinaka. Da sarongo chiko na matakan di sini dai. Kena non mai baka itabi chiko na turanga na no machiko. Na authority na anointing na image. Ni kalu etiko buana turanga. Ana buna man always set example. Na kena pakandur yun na mata wala pinaka ay baka tautak chiko mai beko el leader. Weak leader, weak follower. Strong leader, strong follower. Dapat kami minta orang mandar turang. Dapat kami minta katiku, mereka apa? Lebih kan tanda sengi kelaikan tadi that we have been given an authority, deep divine authority of God. So lebih kan dah, minta tamata yang dapat turian tak indo nam mata bubali binaka. Era lagu mungkin esok nangoni binaka, basi kekini indo na esok kalau tu binaka. Ye, pakai tahu taki, main nona sacrifice, nona yang raba nona tikina budi, the head of the family. Gakati ko bangono turanga. And the man that got understanding. Santo na kana libur kan ini kan dakila. And dakilango. Yo nakena daka. Malu mun inda daka bokan na kai don memos. Menda daka na kai bosti kene bekan na turanga. Don italno itiko na madi wase bitu. Balai tirona tamata. Rau rongoda na mosolo. Due rongoda. Rakapa dua rongoda sing rakapa. Talno rong libu dakila to. E batu ka ngoi ruana waso sinta matalotu enda tiko nikua ena bei valutu. Orna lagu lotu because it's a routine of life. Talako ngai lotu betani ndonu nga mentalako lotu. Yona lebu ka sama isini nonta kamu santa sengan we don't even put what we hear into reality. Me baka matakatan, me baka matanataki, me baka nakataki, nakanta sarongodan takan sa kamuta. Balada meta na kalau baka sanggang garati ko na isong lo tu ta manda sena tamata da. Sena mata bu balada ba tiko buana buku me lotu bagayalo, me lotu bagayindina. Kala baka oda na lotu ninda lotu na baka sama. Baka oda. Beta na ba? Dalang main dalesu. Sada ka bango iyo. But menda da kapa na kai bosa kini bekan na turang. Don area usaba ko ngetikan tadi ko menta baka binakataka. Menta baka binakataka, meron ni tapa, meron ni sau minanum masu. Going to ni tatawa tu ni masu, ni tamata baka mau tani ko. We are so full of knowledge. Na itu talaga na makatang dengan the advanced knowledge. Do talaga meti ko na intelligence. Ya sa talaga ti ko na mo na according to what we know, na non the degree. Na be korni bulan da buligina. Ko ambin biti kami tekila na tamata pamauta na tamata enda lotu tiko na signi kuwa bimbi no tekila kanta ni kaluwe baka sanggara tiko na tamata eda kaba tiko na lomana ena sindi dai inda sala tiko melotu dan tau baka rutak me nelonda me binaka tiko na nelonda so na matu wale ninda lako melotu so enda ngunuti karate ni ber ninda lako melotu oti maya mai vale o tsanda ngai lako melotu Dakuni baka lihat kan, tapi tanda nak kalu ikilai kan. Nana sirani pun tak rawa itu nak buana kalu. Mentali ngomong kan, nana rawa ibu nak kata nak kalu kan. Mentali pun ngomong na, we always want to paint a good picture to people, to the pastor, to the leader. Kalau nak kalu, kau raya dasar juga nana num background. Nak kayu komunitas kategori. Even the things that we need, we always want to hide. Ya, ikut singan itu kan mata kan ikuan yang main dame. Da labe linga da taka manaka todo ko. But nanu machuko. Nanu nakalu rei da chiko no muasana budi. Mbala tango. What you do in private and namai wakata utaki na what you do in the public. Nindo samai da samai tigo bango na seroni kalong sen samai lotu. Indo baka sakati ko no nei bosa. Roda. Nguri saranga ko endi na mai na bonu eseng ninda lo regina. That is your reality. In your private place. Ya minta ngarau, minta ona singa di ona laurai, minta laku mibango in the public. Nakanda takama pun ni ana mai laurai. Ana kaya bagi nak keluar, nak tangan sini dai. Na principle ni keluar na sengni bisau. Sengni bisau na bos ni keluar. Kaya tu na turang na bos na ibal tambu. Madiu, rusul buka lima, rusul kuat, rusul buka lima. Takali olah malangi, kebura-bura. Nunggu bosa, enak sekali takali.
Vida na buna onda kito sa meron tu na singin ni ko kito wasa tu vida na ka sana itu mas tu na turangan ni sini ko ni na bepong beti bekan. And we are trying our very best, the man, to stand up and set good models for the church, for the future of our children. Meron ni pinakin on the mantan tu. Bimbi na kaya baka tahu tak sartu ngabe keme na turang. Amen. Kalau anda sona bibale itu sona kai itu sona wa bola yang tahu cukup na bibale. Christ is the head of this house. Kabango, Christ is the head of this house. Wala anda sandina, endina juga sanda utak cukup na masuk na balango. Christ is the head of this house. The silent listener to every conversation, the unseen guest at every meal. Nasando masuk lah kata kakana. Cikon tina nakalu. Endaya londina cikon nonta private place. Engkarabi cikon nakalu. Baka turang kata cikon nakalu. Mendamuku. Yang apa antara baka tukai ninda lelia. Ninda we are trying to put something up for covering. Merani kapatakati ko nonta malu-malumu. Nonta vitu kitiko. Ona kita. Nakaya ako tiko berto nangone. Nonta kayo ambil orang kaya. Merai itu tinggal temat. Nunggu masuk ni ko ni na bisau na nonta rai. Me bisau na baru ni alonda. Ninda kelana kalau ekadibikan. Tuko na biko tam juga samu. Kalau ekadibiko. Kalau ekadibikan tahu tu kan anda bicu na sini dai. Ko ni ko rai ko sambu. But everyone in this house, we were born with a purpose. And you were created without obligation. We were created with an intention. Na kalau embuli ko, etiko na ina kembuli ko kinaturan. Yo kebakayo ko sama embula, marau, rawa na karwata na ilabo. Onga yo senga ni obuku, mombiuta na kalau na bono don metiko kina mai vale. Niko me sabe sa una baro nandarai. Da viso ta na londa. Amen. Kenetet. Ito lu na kabel tayo rotong duren dalam me kalbari. Ebida? Todo, only 3 cross. Mata ini kabel tayo no nataro kaya if you are a son of God. Gonga na nalo tu baka sama knowledge. Vengo no todo ko na tarong turugan. Vengo no todo ko na tarong if. Rambe ka? Vengo na baka tataro. Based on doubt. Katodo ko na takaba always based on doubt. Even though I go to church, but katodo ko takaba. Ako na makatarungan, if you are a son of God, save us. Ano naman tayo ni Kabaltay? Karoon na Kabaltay, understanding. Sa kilaw ko ya. Kaya salangan mo ni matentu, ngayon na numiyaw. Kung na wasa-wasa ni tamata, and tambula chika ni kuwa, and sa kilaw ni may, kaluwa naturang ko chisu, kaya nakaw doon numenda, kala may kinanalo mo ni were, Gua na kaya na baka buku ikanda, baka alam, baka sudu mana baka bautan dia na kina londa, ena single bunikua. Kena katoliko baltai ko enduri Roma, the tree of life. This is the tree that we need and we supposed to feed from. Menda kana mai kina, beto koya na kau nimbula, ena single bunindai. Nunggu masuk ni ko ni na bibu kana turanga bikanda, surat tiko nanda ital-tal, mas songata tiko na lotu ni turanga, single bunindai. Ni na bibu kana kalau bikanda. Nonda mai loto na signi kuwa. Me bisa nonda rai, na be kai kadibikan de kinatura. Mena sa kuni loto tu ngapa baka sama, nda baka ngata kana kanda kila. Nda baka ngata kana kai suri bekan na klo yana londa menda loto baka lo. Baka indina. Yana singli buni kuwa. Tuwa bini bina ngata katigo non rabita bitiwa bikan na turanga. Do telah menonton baka susau. Veira na matagan dindai. Uto tigo ni tugu ramai wase tigo weekender pa imbal wase tulu tini katul. Sa kalungatan na tamata. Sa kunen na buku gina tamata sa rawatan na yalo matua. Na pa imbal turangin na marama. Wala ni chope na same dauhunaw. Seri Solomoni. E vakatokai na vosa ni kena vulida ni voltambo ya na serikali na vosa ba madaltai kina na serikali inda via kila na vugu na elo matua na kila ka na voltambo indo na vosa tende ni ba madaltaki e na vosa wango ya na vuna indingita ka kinurendo vole voltambo me serikali taki me rao ni bebu ke weekend na onda kila na dava na kila ka na dava na elo matua na dava na vuku tongor tu sina ni bimbiu Meulu tangati ni kuwa weekenda na halo matua sa kene mbale etiko na kila ka etiko batagi na buku na kila ka
e whakatawa ikina na rumunin dua na vale, dua na bulan, dua na itiko-tiko, e na iau saulelevu ke nga. Baleta na vale ya e taradagi na vuku, ka whakataun dei taki e na alo matua. Koe ana vuna, kalunga takina koe sa loma vuku, sa whakataun dei taki na vuku ya, baleta ni tiko batagi na alo matua. Na vunua ramai sera kali tagatiko na ndau bole tambu, merenda wasera wanga kina, koe vuku o koe e tiko na sarani vuku, o koe senga vuana vuku e tiko na sarani lia. Koe alo matua e tiko na sarani alo matua, o koe senga vuana alo matua e tiko na sarani alo ai. Koe e kilaka e tiko na sarani kilaka, kei koe e senga vuana kilaka e tiko na sarani lia daika. E vale tingaya. Ena nonda serekali bakaviti se lago mena kapapalangi, e mbiu na vosa me rau lago bata, ia na nonda serekali nei piriu, e ndonga na vosa, ngai mbiu bata, e sotal na kamera bakuri me tobatango, nambuka wanga, na ya meme nimbuka, na kama, endo e tinga na kaya, mbiu bata baya na nonda serekali nei piriu. Kaya mbiu kina ninda mai, rongoda tiu na tikinango, saba unge tikenda na linulotu, dali wilika na vosa ba imbalimbali, na bisinga tau loko. Dali wilika na Sere Solomoni, dali wilika na wala ni chope na matay ni kene wase me dova, na wase rosa nga bulu bakatataya, e bakaritay kina na lia ni chope, nimbera nga ibostay ko na kalo. May na wase tol sa bulu bakatataya, ngay kabang ko, chope, o iko tiko may bay, na nga una wambita patakina, na kahit tungo, watevu ko na lomalangin na nung kaya lomatuwa, iko tiko may bay na nga una ya. Chope, iko tiko may bay, na nga una wambita ko patakina, may nakete tinamu, o iko aseni kilano kung biuta bata nakakitango, mumbasi ko may kinoy ko, yan nakawada kabayaw. You were not there when I did all those. Iya may matatabi kenda ya, kaya serekal tagati ko chope, lebu na bikato do kaya, kaya bimbikina ni matakanikuan, da may ready kenda, na di kaya nondong bula, bibugay kenda, baleta na singan rere may kino chisu, era nakaw na elo matua, era nambiu to kamay na elowai. Nala sumo chisu, era nakaw na ko reravuku, e nambiu to kamay orato na lilia, inala kamay, nabi baka tobole ni bulan, nande orato na tamata, vuku, orato tarano na tobole nandel ni batu, era to nambale kambale sara, o erato lilia. Kaya mandatu da kato loko, e namatagan din dai, dada kaba mandani ko na nonda baka tulawanda, nundi kaba nondang bula, uniray da talendua, tanto hindi kayo bigyan na singan din dahil. Sabi lang nila sumayo chisu. Dahil tugo-tugo na matakan din dahil man dahil matua ang baleta. Ninda na yalo matua takan ng bulan. Ninda na yandan rabaki na bising at uloko. Ninda na yalo matua takan ng bulan ni Willie Bolotamba. Ninda na yalo matua takan ng bulan ni Baga Sanggarana Kalo na nonda maso na bisinga. Ninda na yalo matua takan ng bulan ni Bimaliway. Ninda na yalo matua takan ni Boroni Bosan na nabuta. Batenda kilaw na siya ni Binakata. Mayado na siyungayaw ng imbiw tumay. Baleta raw ninda tigo na loma ni Balengo. Ia na singa na bonga kina nanda buhay ng kilay ng duindi kahit ko bang kono bota ba ni singo ya na kilay kina ko ang garaba na kalo bagayalo baga hindi na kay ko ang garaba tunga baga bila roy taura baga mamanda ndaw songa nga une hindi na sa ngone senga inatamata yalo matua ene an raba tigo na nonombula inona ilaw ko na bi kalawa to loko na bosa kede tabuta kilati ko koya e saulebu ninda alawai saulebu tala kay sobinaka ninda alo matua ngona ngone mendalo matua ta kinon dalo ko patagi na kalo doang anang bulan sulebe kanda na turanga iya menda kila anang bulan gome baka tilawat tagi to manda bi Jisu Kristo kandang bulan be baka na kai kabe kanda na bosa ni turanga langot ko nonto so kalo kredo to ndon sere langot ko kenda ndon sere bombo tigo na matanda ndata ga manda buana kalo dan du ilia dio kenda baka tai kenda data kaban nonto baka tilawa binaka na mataka ni singen dindai da baka tilawa ta kayo na sini binaka te tigo na sana ni lilia ya una binakate mo tamatabuko rongoda na boso ni kalo na kava marau takai reidi koe mena boso ya ngai baka tondi taka na bikasa me takabot ko Jisu ngona nungumbula baleta na kake tangan rewa ninda buku mendalo matua kati ko na kolosa wasi ruan tigi ne tolu sabuni vikoya ya na Kristo na yau tali ni buku vata kei na kilaka ibuni tagi tu be Jisu ni sambulo ko Jisu ina numumbula sabuni tagi tigo biko sabongo kendaru mendorongo dana bosa daru debo ikalawa diken to sokolo mandabwa ena matagen dindai haleluya o turanga deverene damuni ya lo tambu aungan rebi kemuni beisinga ebe singa kedela
Hallelujah. Nanduri ti uno ni serau na turanga na matagan isingan nindai. Uno nanduri kinan da takawan on da bago telwa binaka na matagan ni kuwa. Kena tukuni alon da sarong oda may bera na turanga. Da baga unggetin da baga di tagitiko da baga kaukuwa tagitiko. Da buna udi na non da malumalumo. Buna udi na bitikinan da bakila ni malumalumo. Bitikinan da salo ikinan. Gwana ngauna. Menda may baga taon di tagitiko kina. En matakan ni sende. Puno sarang onduri kina baka tamboro nombula wana turanga. Bibu tunita kana tikine senga ni binaka. Hallelujah. Na buku na elo matua wata kei na kilaka. Na kene bure na turanga go Jesu Kristo. In him are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Ni sati ko ngoroya sa nambasika na elo matua. Hallelujah. Waktu lewat tak mata elo matua na numbula. Temata matau, temata rauni nuitaki na temata kila. Ewe sini bakadala kanungu sudu mai gibura-bura. Sini dua weekend enduri tuni kuah sudu mai memai temata tawayangan na numbula. Memai temata menamai bure ni lengga. Sini dua sudu mai baya. Temata todo yang buli kaya na kelu yang buli kaya. Nandone naki vedere. Kau kau bicara maya nimbere ni go sudu. Berani ko kuni usakila iko. Oh turangin na marama. Sanga ni badal kano mundure na matagay ninday. No musudo may gibura-bura. Tunabi kau ray di ko dalakino, ray di ko sombu. Visawa ni singen ninday. O ko ambuli mo may uluna ka sanga nimbuin. O ko ambuli mo nduri mo rarama kibura-bura. O ko ambuli mo may wali nilenga ka may sauni taro. O ko ambuli mo may bakayado kanan no mumbula. O ko ambuli mo main dewan ni be bakalungatay kin no mububali be bakalungatay kin no mitiko bakalungatay kin na isunggulo tu Jesu o ambulio iko berani may lauray kin no mumbulan na langin ni turanga da baka binakatagatiko hindi na ramay waseti ko ni ko na tama e atama inda kila baka dalakata na katawloko sa duru may kinagi bura na ibalabalagagi na mate iyan da baka binaka nga imbasi ka may nakenay karua ne adana go Jesu Kristo ni karuan ni atama may mati o koe membaliti kenda to loko menda mbulakina kay may sili o koe vi kenda na buku na kilaka gen almatu kabango polo bra may kolosa sa rongoda na nomundo bakang bauta sa ando na kanong ubaka langangataki iaw sa masulagi ke mundo tiko mundo ubaka sinaiti en na kilaka bakayalo ka mundo ubaka sinaiti en na yalo matua bakayalo minumundingi yan matagan yan baka tambori ko sa rabunonduri kina na matagan ni ko na bida na sekondingo binakapagalibu turanga binakapagalibu na buku na yalo matua binakapagalibu turanga na kilaka baka yalo ni baka sinaiti kimami baka yan dundua na matagan din na nomonita mati mamila ko menikuha kimami baka iyo tunibiti kina sa mawi sa kasaka bida latin memimbula baka tamang bula baka tina bula baka maliwai tu lebu na bosa mami dabute bosa bimbigaraki bimbuturaki lebu na bosa ke mami bagan dewataka baka dadani kinoir na tamata sa ibaka takila tiko ni alowai nimbula ia ni bonga na nomoni bosa ndindai sa kautamay na rarama sa kautamay na bisau sa kautamay turanga na bibaka na numi sa kautamay na bibaka rati may adokina na bibutuni mami sabay baka binakataka sa singatambo tiko ni bibutuni na singendindai Visaw na ni mamiray, visaw na bakasama. Tumbulag at tali ng bulan, ang dua tali na kaya ibang tangende. May baka langi-langi kinanayada muni, and na singa binagayinday. Puno sarang danduri kinalapit na kinalinganda ruwa-ruwa. Nindala ko menikuha, ninda may bakan din takabuan na kaluya turanga. Ilebu na kaya binakati, may baka binakataki. Yaw nangan reba na yalo matua na matakanikuha. Tabutaya buwan na kaluya, yaw nangan reba na yalo matua. Rongo diaw ni elo matua na siniraw ni bakan daw takan itukutuku da sira ni bakau da takan tamata ndalo matua sinirawa ninda na lagi bakabuna be lagi mbikara kita likinen do na tamata ndresyan ni bito ko ni takan kabo kaya ninda tamata sa elo matua na siniraw weekenda minda bakatara na karakana tamata me beleti kenda be may mbikara ikinonon dombulo kaya do tukina ni inda rawa non dambikaraki ya nda tukina na elo singa nindo bibo soti inda bayalo data gitu kini anda kau tatanya matakan indai pokok tu lewat ka saranga ni ola beda gitu na lingamu katu wana klo sabe butu ni takaya turanga sabe butu ni takaya
Tamata elo matua na nasuleno na ngauna na wilika na vosa ni kalau na bulan ni masu na bulan ni viviva na baga sosongo ni bata enda na nuita kina nonda mbula tukuni ndo na ka enda na tula ke menda na dolata dan sera ni baga wale taga ndo na ka tabaga tule wata ni kwen suni benakati irato na lia rato sa lawa raw mai na bonua ni wawa rato ngai senga ni ndo na ka rato baga raw taga tiko mena ngauna ni wawa ya senga ni ndo na wai boleh tanah tu tahu rabaga mamanda mode lutu sara ya do maina tangin inda bui retu luru leva dumu angara na banganggara wai tu gaya do en sasongona katum yo retu na baga rota giretu boleh tai sengan dirtu ndo baga waleta kana kai tukuni baga tu lewata kaya ya una tamata buku baga tu saya ya una ya lewa buku turanga buku marama buku vale buku songo lotu buku kenda ya embaleta ya kaya mai sulia bi kenda na alo tambo ni kalau ena buku ni nona mai mate na turango Yesus Kristo baga muri na masungo dabu tenda baga bauta turanga Yesus au sa baga tu sa endai ni o kemuni sa buni bi kemuni na loma buku na kilaka kasai kemuni na nona ya loma tua na kalau au baga binaka ni samai baga bauti kemuni sabuni tagi biau na kakedengo samai nongumbula kau sabaga tu sakina ena singendendai ni sa sinai ena buku sinai ena kilaka kau sinai ena alomatua au sabaga tu sa nambula besau nimbera na ibuna ungo au bagandina dinataka lebuna tikina sengane binaka ia ni sabonga na nomoni bosa sabaga raramataki sabe butuni au sa dingoma ya na bagambauta kau sa baga tu sakina au sa tamata loma buku au sa tamata ya loma tua au sa lagotiko ena nomoni ya loma tua na klo ena be singa kedenga ni nongumbula bosa binaga tagana turanga haleluya binaga bagale turanga oh binaga bagale memi sa baga tu satiko na nomoni songo lotu songo lotu nonra na buku nonra na ya loma tua nonra songo nomori songo lotu nonra na kila kabaga yalo wera na tamata mangosa matau wera tamata nuitaki wera tamata baga to kaira masi magai bura-bura era rara magai bura-bura era korosa tara toga nandelana binaga bagale bunigi maminduri na singendindai kimami baga tu sa bagai baba kosolotu wera semati ko mai na bise bura-bura kimami sa baga tu sa baleta na buku ni bekasa da kaboti ko Yesus Kristo ni sa ne mami na buku na kilaka na alamatua ni baga sinaiti ke mami kina ena singendindai langa tale baga ndo na seroya me menda sinai fingo maya na be baga sinaiti wo ni alo tabu ni kalo haleluya buambale na mataga indai buambale na buku na kilaka na alamatua haleluya yana ni mami sere masuni boga binaka kimami vingoma bata tigo tamai kimami na bei boga sine tibo ni nomuni rarama ni bei boga sine tibo turanga ni nomuni bei boga kaukotaki nomuni bei boga sine tibo bei kimami alo matua lagi kina na ni mami mbula ni bei kilai bata ge kimani binaka boga lebusara na nomuni loloma na turanga ko Yesus Kristo na buku ni kau ni sa takabo tinandala na may kalibari mami sa maro taga ni singan dindai na nomoni loloma lebu na kalo sa bakatagilay kinano na sala ko may naturang ko Yesus me mate kina vito kanini lomoni mi ke misa wili kina mami kina misa lew ni nomoni buvale ne alo tabu ni kalo lew ni buvale ba kalo kina misa ndua batagi na ke Yesus sa uluna ko koya mami sa tigi ni ngona
Kima misa mai waka suka tiwa ndai. Kima misa la ko ne waka sine tiwa ya ndai. Ia me kakua sarangan mundo. Amen. Dua talon da baka sau na mataga ni kuwa vera na turanga. Pinanga baka libu sara na ado ti ko mai na singan ndai. Kanda sano itaga batan dan lisu na madongo ndo na madawa. En a visa utagi na nondam bula mendalo matua baka libu dake. Kanda na kila na nondai tavi. Nondam bula ndundua bula baka buvale, bula ni Vingarabi, bula baka sungguh luto baka sivi. Nonda lawa ya ni mendali tu kuni cisu verna tamata kelanga. Baka andin taikina konga kai kadibikan dagin na turanga. Baka lo taikan dara turanga singa tambu binagati ko singa tambu ni kuwa nonda mai waseva tatiko ne beka tatiko me Latin America kabatalanga ki nonda mai ndondo lingatiko ena daga ni turanga. Baka lo taikan dara turanga binaga sara baka libu. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.